Otélio Ote, simu pose nu'udar Prezidente Konsellu Imprensa ba mandatu tinan 2023 to'o 2025. Loron 22 fulan Fevereiru tinan ne'e, sai loron foun ba koordenadór Televizaun Timor Post, Otélio Ote, simu kargu foun hanesan Prezidente Konsellu Imprensa, simu pose direta husi Prezidente Parlamentu Nasionál, Aniceto Longuinhos Guterres Lopes, iha salaun Konferénsia Parlamentu Nasionál, kinta-feira semana ne'e. Prezidente Konsellu Imprensa Otélio Ote iha nia diskursu dehan, presiza luta maka'as hodi defende liberdade imprensa, tantu iha Aziátiku no mós iha mundu. Otélio Ote mós afirma atu labele akontese tan iha futuru, jornalista no meius komunikasaun sosiál, inklui sosiedade sivíl no instituisaun hotu, tenke luta hamutuk no defende aktu no konfrontu polítiku sira ba servisu jornalista nian. Ita presiza luta maka'as atu defende kredibilidade liberdade imprensa iha Ázia no iha mundu. Maski nune'e, ba futuru Timor-Leste sei hasoru problema ne'ebé obriga jornalista sira no meius komunikasaun sosiál sira no instituisaun hotu-hotu, inklui sosiedade sivíl, atu primeiru sei hasoru teknolojia dijitál ne'ebé ohin loron dezenvolve an maka'as tebes. Segundu, ita sei luta atu hasoru prezensa mídia sosiál ne'ebé dala ruma halo konfrontu opiniaun iha públiku. Ita mós sei hasoru atu, ita sei luta atu hasoru diverjénsia mídia, iha ne'ebé mídia sira ohin loron la'ós de'it ona mídia konvensionál, la'ós de'it harii jornál, maibé bele harii jornál no rádiu, no mós bele iha online, ne'ebé buras ne'ebé, buras ba daudaun iha ita-nia rai mós. Ita mós luta atu hasoru ego setorál, ne'ebé dala ruma instituisaun balu seidauk komprende kona-ba ezisténsia Konsellu Imprensa, dala ruma la iha armonia, koordenasaun iha aspetu kona-ba kazu sira ne'ebé relasiona ho jornalístiku. Entretantu, Prezidente Parlamentu Nasionál, Aniceto Guterres Lopes, hato'o dezeja susesu ba Prezidente Konsellu Imprensa, Otélio Ote, hafoin serimónia pose. Aniceto esperansa sei kontinua garante liberdade imprensa no liberdade espresaun iha komunikasaun sosiál ho justu no imparsiál. Barak de'it dezeja susesu i sira-nia knaar nu'udar membru Konsellu Imprensa, ita hatene Konsellu Imprensa ne'e órgaun ida ne'ebé atu garante liberdade espresaun, garante be informasaun ne'ebé loos, informasaun ne'ebé loos, públiku ne'e bele simu informasaun ne'ebé loos. I Konsellu Imprensa mak tenke garante ne'e. Sira tenke imparsiál, independente, sira nu'udar órgaun komunikasaun sosiál ne'ebé atu garante direitus i liberdade sidadaun hotu-hotu nian, liberdade atu hetan informasaun, asesu ba informasaun. Ohin mós iha diskursu Prezidente Konsellu Imprensa husu Parlamentu Nasionál atu aselera lei rádiu. Durante mandatu tinan 2023 to'o tinan 2025, Prezidente Konsellu Imprensa ne'e iha kompromisu ida haburas kooperasaun di'ak no instituisaun meius komunikasaun sosiál hodi promove liberdade imprensa no liberdade espresaun ba Timor hotu ho di'ak. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post.